ЧӀинхара хилла ГӀоза бохуш цхьа дика саг. Дала дика динчарех саг хилла, дика саг хилла иза. Оцу чӀинах чу кхоччучу хенахь, вай лам чу боьдуршна куьг аьрру агӀор органах, оцу ламанах йолуш шиъ бӀов ю. Оцу бӀовна хьалха, жима лахахь, леташ бохуш цхьа нах хилла. Цига хьалха лаьттинчо дуьйцуш хезна суна иза. Леташ бохуш болчу оцу нахе элира оцу ГӀозас: «Делан дуьхьа Ӏе Ӏад, шайн Делан дуьхьа Ӏе Ӏад, Делан дуьхьа Ӏе Ӏад», – аьлла. «Хьо кхоссалур варий Делан дуьхьа оцу орган чу?» – элира цара. «Бисмиллахир-рахманир-рахим, сайн дика диначу Делан дуьхьа оцу орган чу кхоссало-кх ша», – аьлла. Иза орган чу кхоссалуш шен бӀаьрге а ма вайра. Цхьа хӀума ца хуьлуш, цу чуьра хьалаволуш шен бӀаьрге а ма вайра аьлла, оцу тешо хьадеш, и къамел хезна ду-кх вайна. Иза-м оха дуьненна а хууш ду, оцу тайпана вай къоман Делан дуьхьа бохуш долу дош лекхара хилла-кх вай.